się nie da. Łyka, skończyliśmy przed chwilą vloga. Masz to? Witona. Widzisz to? Dwa! Powiem wam, że tu nic się nie dzieje. Ej, kurde, jaka jest odmiana teraz. Nic się nie dzieje, to zobaczymy. No. Ej, no to zapiszę co działać. No, tylko czekaj, może na moje spróbujemy, może patrzymy. Czekaj, szybko. Palce mi się zamrażają. To wiecie, tak osuszę. Ok. Ej, bo to ona to leży. Ja się tak oddolę, tak? O, nie psuj się, kolor bez systemu. Czekaj, powoli to odsunąć się do niebie. Bo to mi nie dawało przed. Bo mogłyby lepsze te czekolady.